بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. Тахана 88-гӀа суннат ду шайх РагӀиб ас-Сиржанис вай жайни тӀехь хьахош хьадогӀуш, иза سنة عدم الحلق والتقليم لمن يضحي. ГӀурба дуй, и дуьйш долу денош тӀекхаьччу хенахь, и гӀурба ден гӀерташ волу стаг вуй, оцунна суннатех ду боху. Цо шен маӀар ца хадер, шен тӀера мас ца хадер, и хьахош вуй кхузахь. ТӀаккха من أعظم القربات, уггар Далла хьо герга вуьгуш долу, сийлахь долу хӀуманашех ду хьуна, Ӏийд денахь ахьа уьстагӀана урс хьакхар, гӀурбан. Ткъа и хӀума дан гӀерташ волу стага, оцуьнан пайхамара билгалдина суннат ду боху. И сунната Умму Саламас хьахийна долу хьадисехь ма-дарра, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла: إذا رأيتم هلال ذي الحجة, Зилхьиджа бутт буй, цуьнан хӀилал шайна гинчу хенахь, цуьнан полумесяц буй иза. وأراد أحدكم أن يضحي, тӀаккха шух цхьанна лаа а лаахь, цуьнан Ӏалашо а хилахь, гӀурба де. فليمسك, цо шен куьг сацадойла, عن شعره, шен масах, وأظفاره, шен маӀарех. Ай, уьш хада ца ярцийний, имсак, цхьа хӀума ца деш сацадар ду-кх. ТӀаккха цо шен мас ма хадойла, шен маӀар ма хадойла аьлла. Кхечу риваятехь, إذا دخل العشر, и 10 де, Зулхьиджа бутт буй, оцуьнан 10 де дуьйхьна доладеллачу хенахь, وعنده أضحية, цуьнан гӀурбан е кечйина хӀума а елахь, يريد أن يضحي, цуьнан урс хьакха гӀерташ и волуш гӀурбана, فلا يأخذن, аьлла чӀагӀдеш деана хӀокхахь, شعرا. Цо эцанне ма оьцийла шен масах хӀума, тукар тасарций, я машинка хьакхарций, я кхидолчунций, ولا يقلمن ظفرا. Хаданне хада ма йойла цо шен маӀар, боху цо цигахь. ТӀаккха бусулба нахана иза массарна тӀедугӀуш дац иза. ХӀокху хьадисехь билгал ма-даллара, гӀурба ден гӀерташ волуш волу стаг вуй, цуьнан тӀедугӀуш иза. ТӀаккха и важиб долуш тӀедугӀуш те, я дуьйхьна декъа суннат ду те аьлла, Ӏеламнех цу юкъахь хилла жима хилафо ю, ШафиӀи мазхабехь дуьйхьна суннат ду аьлла билгалдина ду иза, вай цӀахь Ӏеламнаха билгалдеш ду иза. Ай, дика ду цо и лардича, и мас ца хадош, маӀар ца хадош, хӀунда аьлча оцу белхашций догӀу оцу деношкахь хьаьж дан бахана болуш болу хьажой буй, оцу хьажошех тарвалар хуьлу боху цуьнан. ТӀаккха царах тарваларций дуьйхьна цо и болх бо, цуьнан дуьхьал ял хуьлу, пайхамар суннат кхочушдо цо. Делахь, масанхула цо дуьйхьна и мас хадийна, я маӀар хадийна меттиг нислахь, цуьнан къа хир дуй аьлча, къа хир дац цуьнан. Хьанбали мазхабехь дуьйхьна цара хӀара чӀагӀдеш аьлла долу дера, цо хаданне хада ма йойла шен мас а, хаданне хада ма йойла маӀар аьлла, чӀагӀдина пайхамар аьлла меттиг а болу дера, цара للوجوب ду аьлла иза. Ай, обязательно хуьлуш ду иза. ТӀаккха мас а, маӀар а хадо мегар дац боху цара гӀурба ден гӀерташ волу стагана. Делахь ахьнафаш, малики мазхабехь болчу Ӏеламнаха цара дуьйхьна иштта дац аьлла иза, хӀунда аьлча стаг ша цӀахь хиларций, хьаьж дихкина, ихьрам дихкина и воцу дела, хьаьж деш ихьрам дихкина и воцу дела, цуьнан иза тӀехь хир дац. ТӀаккха хьашто нагахь ю-кх хьан, масалан, хьо гӀурба ден гӀерташ ву, делахь а мас хадехь, маӀар хадехь, хьашто йолуш нисделахь хьан гӀуллакх. Ну, масанхула цхьа мероприятие вовеш ву иза, белхаца ву иза, я кхидерг хуьлу цуьнан, масалана, тӀаккха догӀу усулашкахь билгалдина ма-хиллара, нагахь хьаштан хӀума дан дезачу меттехь, и карахӀат бохуш долу хӀума дӀаело аьлла цара. Цхьа хӀума дара карахӀат лерина хилча, и мас ларгар карахӀат ду хьуна аьлла цига аьлчи, делахь хьан необходимость хуьлу-кх, хьан необходимость кхоллаелча, тӀаккха и карахӀат хилар дӀадолу аьлла билгалдина Ӏеламнаха. Цундела нагахь оьшуш хьал далахь, тӀаккха шен мос хадор ю цо, маӀар хадор ю цо, делахь гӀоле дерг гӀурба де гӀерташ валахь, тӀаккха цо шен масси маӀар хада ца еш, оцу пайхамар хьадисан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀаьхьа возуш, и дича гӀоле дерг цхьа а шеко йоцуш и ду, цуьнан деза дерг хир ду иза. 89-гӀа суннат. Доху кхул тӀаьхьа. سنة العمل الصالح في الأيام العشر. Дика белхаш бар оцу 10 денахь, и Зулхьиджа, нах хьаьжцӀа боьлху бутт бу-кх иза, хьаьжа доладан бутт бу-кх иза. Оцу 10 денахьа бусулба стага дика Ӏамалш яр дуй, оцунах лаьцна. Денош вайна, ма-хаъара, Дала цхьадерш вукхарел даздина ду-кх. Дала цхьайолу меттигаш вукхарел езйина хиларе терра, денош юккъахьа Дала даздина цхьадолу денош вукхарел даздина ду. Царах а вай хьахош долу 10 де ду. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ибн Ӏаббас дийцина хьадисехьа билгалдаьккхина: «ما العمل في أيام أفضل منها في هذه». Цхьа Ӏамал ма яц хьуна цхьана деношкахь гӀоле, хӀокху деношкахь йинчу Ӏамалел гӀоле, аьлла цо. ТӀаккха قالوا: «ولا الجهاد؟» Асхьабаша хаьттира боху пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам: «Я РасулаллахӀ, гӀазот дац?» аьлла. قالوا: «ولا الجهاد», гӀазот дац аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. «إلا رجل», ша цхьа стаг воцург, «خرج يخاطر بنفسه وماله فلم يرجع بشيء». Кхерамал кӀел а тесна, шен дегӀ, шен бахам, шен йолуш йолу таро а, и кхерамаллин кӀел тесна а волуш, араваьлла волуш волу стаг воцург, аьлла цо хьахийна. «فلم يرجع بشيء», тӀаккха цхьа а хӀума а доцуш висина волу, ай, дӀакхалхар цийний. Кхечу риваятехь ма-аллара: «ما من أيام العمل الصالح فيها أحب إلى الله من هذه الأيام», аьлла цо. Иза Ибн Ӏаббас дийцина хьадис ду, пайхамар, Ӏалайхиссалам, аьлла: «Цхьа а денош ма дац шайна чохь дика йолуш йолу Ӏамал юй, иза АллахӀан тӀех сов дукха езаш, من هذه الأيام». ХӀокху денош чохь санна ахь беш болу дика белхаш аьлла, и 10 де билгалдина. Оцу 10 денахь ахь еш йолу Ӏамал Далла кхечу деношкахь ечарел дукха сов дукха еза аьлла ду. يعني أيام العشرة, ай, оцу Зулхьиджа беттан хьалхара 10 денахь. قالوا: يا رسول الله, хӀай Делан элча, ولا الجهاد في سبيل الله, Делан новкъахь деш долу гӀазот дац аьлча, قال, элира цо: ولا الجهاد في سبيل الله, Делан новкъахь деш долу гӀазот дац, إلا رجل خرج بنفسه وماله فلم يرجع من ذلك بشيء. Шен дегӀаций, шен бахамций араваьлла воцург, аьлла, и стаг хьакъастийна, فلم يرجع, тӀаккха и вуха ца вирзира хьуна, من ذلك بشيء, царах цхьана хӀуманций, ай, я шен дегӀаций юха ца вирзира иза, я шен бахамций юха ца вирзира иза боху. ТӀаккха оцу деношкахьа и Ӏамал еза хилар оцу хьадисех билгалдели вайн боху. Оцу хьадисо, يترك لنا الحديث المجال, оцу хьадисо вайна меттиг буьту боху. لنختار الأعمال, вай йийр йолу Ӏамалш юй оцу деношкахь, уьш харжа вайна аьтто, паргӀато йитина боху. فيمكن لنا الإكثار من الصلاة. Вай ламаз дукха дан мегар ду боху оцу деношкахь. والصيام, марха кхаба а мегар ду. والذكر, Дела дукха хьехавар а. وقراءة القرآن, Къуръан дукха дешар а. والنفقة في سبيل الله, Делан новкъахь напакъ дар. Ай, хьайн йолуш йолу таронах, ахчанах, бохчанах ахь Делан дуьхьа нахана, сагӀина хӀума яларца, гӀо дарций, Делан новкъахь и дохкар. وصلة الأرحام, гергарлонаш тийсар а. وإصلاح ذات البين, гергарло доьхна волу шина стагана юкъахь, дов даьлла волу шина стагана юкъахь ахь барт барций, царна юкъахь ахь маслахьат дарций, وغير ذلك من الأعمال الصالحة, и санна кхин хилла йолуш йолу дика Ӏамалш ю, муьлхха а уьш яра оцу хьадисехь вайна цуьнах билгалдолуш дерг паргӀато хилар ду боху. وكلها من سنن النبي صلى الله عليه وسلم. Уьш дерриге а и белхаш пайхамаран суннатех ду, Ӏалайхиссалату вассалам. وإن تطيعوه تهتدوا, аьлла Дала, субхьанаху ва таӀала, нагахь шу цунна муьтӀахь хилахь, нисделлачарах хир ду шу. والحمد لله رب العالمين.